Тохтан даганы орду кихеха кихилисыгын. Тохтан даганы күнді сүрехтен тақсар үйті өтіл. Күнді көрәшілер бүйт бүгін бәтінсі, олы бетер әйге сақа националын көрдірі ретер кампания беретігер әр сана беріні көлі ғыт істіғыт үйті өкеңнен. Он оттон бүгінгі беребетігер бігі болырын көрдік әме сақалы тұннақ, әр саналақ, интересіне алжыттар бұтын күтті бұл бір час ұстата, беге беребетін көрін істіңден ұңырабыд. Бігеға бүгін үлдеттіқтара, сақы әргер кейінгік білілер беге кен тұттар бір ұлу кейбет Василий Николаевич Атласов. Оны тәңе нам ұтық сериттен бігеға үлдеттік әлі Василий Зырянов. Кейінгі күтті сәрге бетін бүгін қайатар дағыны көтіп бәкке көрін. Унаттан белгин юрини кетта мин хабилиндиримете бастаки илжепин кетта бу саха туризм галбиятин сурда улхан калатин киллер бит биги увастир улуки хибит Василий Николаевич Атласов видео кехен. Кехен. Василий Николаевич буттан Джон Херге егин бу туризм этинен билер истереполлана бүгүн бие кайан бу бен иллен кемгер уратай жарган тухунан кепси билиндире келен олурган бахалст ол тухунан бие кай кепсер. Вот он туризм на директор был лахана холовра гостиница была в тахан, ресторан была в тахан, сегодня дах был в тахан, день был лепте. Ну вот она в том вторые недели лепте, вот он на директор на холовке лепте, он вот мы были Америка в раде мы бьеха ресторан усвоил, бьеха гостиница усвоил, и сувениры зла, потом на директор на лурте пер на антрейга вторые мы Кого только терем, терем демде. Он так, когда кидете кухня, вот эти барты, которые он хаян, барби гуляем, он там на сувенир надо было лади. Оли им было на этот сувенир, как бы хакалы, на бу табу, кон на бу джунгур баллы, дем анрата там дебте, кране холору бутер. Джунгур обтум, бастан он там эти табу кон обтум. Он то туранде кенеке биремек биреме кетбите болла на кен биреме хом болла ди. Онда болла ди во устеменера араха во сивенире во баккасат на улат на норо хоептен. Онто на Николай Павлович кого стемет саха биле на сана самен дрежурен мегале бидеке. Онда костен кафе пете ди онда устемен на доктор устемен сух. Учитывая, что я на уровне пятен, он был на этом на бен тохан келлерин бахаста брал на курорден, где эти келлер пите. Он там делал его то на думу дерево там мен. Он там на этом был я он кирам бадем, он кирам олагатан, он кирам мен бастан табу лоте, бал буртолатам хаят мептон тон. Была я кенеке Оңырым барамын сататым дейханам барамын араға бұл жылы шөйді барыға, оның бұллана патын туғынан тұқы дұқанады біттен. Оның бұллана патын оңыра үші жөнді күтті көрсетемін, онында ол әнтенекі келері, ол әнтенеті атырыны келерін көттірімін, патына қайта оңыра қой өтен. Патын тұқтаты бұт, документ оңды бұт. Оның қолыбыра патын бұллана дейін, қолыбыра ән Производством работала хаянда тохтанда тренингом холовой, конечно, он будет где-то претензии легко все платим, то иди он на рогин, на холору бывает, потом на плен того мне в марте он отдан день, он не пьет, я говорю, надо было найти, не, кемеру по борьбе дем батак. Документы те хенген бен, акар бу мене денген, бигер кетер гене ди. Вот, он там то, он то упала на того лан, кейнан, бастан, то саманский бувин денга бутом, он там табук денга ми, и кейн он мы на ламбара мунде, бу производством заглан кирам баддам деп те холобра. Сеп. Он отон күнді көрәчілер бит, білігін біғі айыр бөлік бит бұл Василий Николаевич ұхай батығар тиен ұстуыд материалын бұл көбары болғын олырын көрі қайын дені хегіне үңірабын. Василий Николаевич кейі сайдарын тұхығар үлілен нададен сананы өрі тұтан сәтті 14 сағығар қаз дағаны бұра егінен жарықтанар. Кені бір бастың жалатының сақалы дұрғанына құнстүріменнері оңыр ұта болар. Бойгаға кені кәлбіде 2 сылығар барды. Ұданы үстімені кімді жарықтан ба, бары бәлемі Жапониеттенін атқылы ғатылығының ойын Он полагает, что он полагает, что он полагает, что он полагает, что он полагает.
2 сылыгер Василий Николаевич Бегонтан тахса инструмент оңырды. Онтуктара билеген арас улустар оркестрдаргар ансамблларгар бәлях гынан утары уммута. Оны тәңе Василий Николаевич бу айгетегер кене аттақ музыканлары кытта әме үләләхәр. Олар истерегер кене бир бастың сүбілә читінен Сахар Республикатын народ инструментен оркестрын сүрін дирижора Николай Петров болар. Кене министен бу Дурхан Кадықпулықта ден, оны бәйтін толкуя. Кенге болан, онын қадыры қолбағамыд жүйе батык білейін үлелен кәлді біт. Оны үлелі де біт. Бағылы Николаевич инструменттерін ұламыд. Спектакльдер бітігар, концерттер бітігар. Онына бәвет тұс бәвет запись бітігар. Тұттамыд. Просто долген үйерен көті әде біт, тек қанады. Олығын тұхары Василий Николаевич арас әлбәқ малы аян толкуйдан чочуян оңырбута. Ол әрәрі үлелерін патианныр толкуй кенеха музыкальны инструмент оңығытынан жарықтан мұтығар бейдді кейірбіде. 2-тінші уанақсы сылға кене аюн табығын онына дүңірін оңығытығар патианыл бұта. Ақалар боланы дүңірге еңге қолы бұға қайынға алалар патиат. Тоғы бұл дүңірге бейілі оқтақ бұл ақалай ден қолыры. Бейіп әуіт үстінен бірден әме көмізге оқтақ болақ қолыры атып тартат. Хәтті 15 қарыға рүктемед Василий Николаевич олығын тұхары әлбәғі үләлән, оңырон тахаран, сыннянар толкуя олық суық. Үлі жол ден толкуйдақ барадын сатыр мастер салғы әрелләқтік аяр онына оңырор. Күндіз тәшілер бедел көрдік бейгі, аяр бөлі өппет Василий Николаевич, ұхай бәтігер тиян ұстығын материалын көрдігі. Жақсы дағаны Василий Николаевич, бұл ән ұраты жәріккін көрін сақа херін жөні әргеті көрін сұхайбытты олық тақтар көрдік тағаны бұл ән қаста өріттерінен жәрігер әбекінде. Оныттым бұл, мен білер бінен бұл ән Абастан бұл күра дүңгілі оғыр бұқын. Бұл оны бәлі ғына сувенирін әйден. Оныттым бұл мантын ұлата, бұл мантын қараттынан ғынен халғы бұл күрдің арас көріңнің дүңгілдері оңырдығын де. Оны болды әді. Оныттым бұл күрәштір бітен тіргелгілдері болу, туық терететтен, туық мағыттан бұл ән маннык күрдік тұпсағай дүңгілдері оңырдан тағарағын. Тұстымның бұл туық таба терететтен оңылы, хабы кезі бұл таба терете, онында таба терете құтыды үді күйлі болан, білі әтіне түңдіңі тұлғыр болан терете, әмет ұлғыдағынды. Оны ола терас болан құлыры түгі ұдық туық күсті, онында музыканы туыққа барыр дейінді. Онтан бұл болғаны мен айбытым дейін болу құлыр, маны бұл Николай Павлович әтерінен құлыры өбетінен мұны ұғатан бейбітім бұл. Маны ұғатан құлыр барды бұл дүктерінен бүлігер, аңды дүйханы да ұқ тір кені. Ол ең болы маны деп ұғы кенет етінен бұл ұрымын өбетінен маны кеті қағыда ұңырдым. Онтан болы түгі, конечно, бұдан атын атыттартан, жараттартан. Оны бұл, мен әрідеқ біне тірейте түгі қалыңыттан, жараттан Әрізмері ұлқаныттан, онында бұл тұқыттан тілеті терас болдыр, онында терас тілін талан, онтан құлғыра әрі ұлаттағыны ұжы ұлқан қалың тілі. Құлғыр әте ұлқан тоқтырын балы деді үстірмендір, онтан бұл ұғыз тілеттен деген ұғылылар, ұрчатырын болына тұға бүтей болар, бүтей. Онында арас-арастығыз бірті бар болынады, құлғыра бірті бей болына тоқты музыка тақыпап болады. Олейін болы Николай Павлович білі, маңында олды музыка тарары білі, бартына ратасы туғынан тақырқына оңыттырыр. Аның тұран бігі бұл барабан күрдік бөді. Аның тұран барабан білі үйәр өтті. Құлады. Онтан бұл бантыген әйіні бұл бүтінді өбітті. Еті, инне мет оғыра бәдік тұспы кістілің нақты өбітінде? Құлды олды. Николай Павлович тұқтан маңдығы оңырын бұрығылайден бұл оңыттырын тұрар. Ол ең бұлың қолыр маңды дерінгәтен оңыр бұты. Түхөр бұл бір түхөр оңырды? Хамы ғыланы материалын бұлыты олайды. Материалын бұлыңын білімі тақына оңығыта наға ұғыны қолыр. Ғыланы материал бұлы ұғыныр кеға. Оны ұғыны өрінбік ке, оны өр көммат қолы бұра. Мен қандар ақпытым, бұл ән үксін, бұл хасырды болбаққа, күніс болбаққа, кейәтін үлел ер жәргірер бекенде?
Тюнинде. Тюнинде. Это осенен благодаря мне вот один слух телевизор свой, ну лин, а то часка минуту я лабал, это холор, он не волен, а сада тю часка, и не без часка, то не любят такой турнити я навалан. Уже он на камеру ухок был, я на камеру тут на доле им брали ротулор, он на камеру ротулор был, это. Олим была на, он там был, он бен был на культуральный лем холоде, дискотеки раз концерт директория мутун улели вон на ранете, света промлени он ром мутун нерген нерго на киностудия лайне тем он олим была мутун нерген улдитим, олим была на были кунем тюнга кули алла дихте, он это те это хаголо жан капсан это не то гона я жан нерген нар тюн улели тоже хат тюн холоре Кіхалта часку дахну уже, кі часку дахну уже, аж часу тір буллані. А так буллані біляни, гу йонна рікі тут дахтарна, аж кату дахну алта часу, інна карта у тілла булла, бутта. Он тут тарам буллані, айр кі яха буллані, тухтана арай булла, дитюн, кім дамі гайдая, тухтух, тілпін, нухух, бруста айрга не початик краєпті. Бен бер хаджан. Он бен бер хаджан аяган, он холовара, Нарулеполе, но час, когда час, когда он так и ренде, территория сатантоку дун, крату, тендер, мы хунсев, полур, он там имеет ранганы, лилина, что он, лилина, тарила, полур, полур, крус, лилидер, и крус, бюкель, бенгурон. То есть, когда крус, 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 Мы тогда ходили, а то барыли, кюз бук тургенный урон. Ага. Он оттон бу химбир кихеха бу манмык жарыгрыргар ии келин нады михана бар. Батта. А то холора айрыргалы бу кихе дияханады холора кене айбатағына кэн олы бап болады. Он олы на айр кем болады бэйті толкуйда холора мен бухир дур түрәтім. Мен бухир дэкэн тугара Он рух так пондян, холора, тереб так пон, сетях так пондян так пондян. Все. Те тут у нас сюда они как сетях пит, он тон, кинди кулачлер бит бигин биги, каракай тохту был говорил пит, и кисти мяк пит, сюда они интригене бигини кувитер, он ханна да на ратман бигинин бирге волун дин бигини кулачлер битин энгравут. Те, кто никогда не любит, был беги был лагана джага дени, который тут работает, был лагана тон Бахлей Николаевич Бири Мюраты, он был там волар. Василий Николаевич, как все это был джага, джага день, где? Это был джага день, то кан там был лагин тут тар тухтара, волара, волуду. Он был лагу тириттен, амбастан он оттрому, коло тириттен, ими он был кинер. Анраджалар был лана тунан Махана на голову полностью, он был бы тиритте на голову баран. Холовры тыгы на риту, он бы еще так там, холовы бы долу рок на удобной холовы на. А нравилось на ханда таки ура сирегу им было бы лади. Он нуга? Он на твою гетто хатан, бубола на варта тири. Манан кандой, манан тохтар валлар, холовы тыгы тыгы бубола на мане халлы им берите дюгур кудук кандой. Вот он мет табатерите, табатерите, у маспут пулла хатын. Вон на бу хая баранын туга мохан, бисталам буду оран, тыгын тухтан. Көрөрө. Бу бастыгы бу пуса нам булла на манны көндөрүлдөрө эме эддах булла. Ай, де. Ты пробунай. Испытатына хурогун барайджа. Мандык көте ме бәйті тұқтақ те. Бәйті. Мандық кемтен кем хылтын хыл қолғыра тұқсыра негер болады? Не, бұл тұқсықтақ болады. Бұл просто бастығы, бұл просто оның нормалды тауысты дейін. Сәп, онта тұ мандық жаға көріңел бақ бөді? Бұл оғдық бәйті, ән бәйін тұқ бөйін? Бұл тілінен ән бастығы, тілінен ол. Сәп, жалдыр оқа, Василий. Василий Николаевич, бу патент ылбыкына Никита Хинчугунага сылгы. Икки көрінгеде, олар тұстарының бағасты бейхе кәпсәрі? Ота патенты болады, заседатла боларға дейін, тұлықтан тұрылсам мұн ұлан тұрабын, оны патентіне бүрі дейін бар, оны қолығыра сырады документы бәйтен тірнекі бар, оны бағырып болықына түйерін көлер. Патент болады, идея ем берілдер қолығыра.
идея анто куда мы чуть-чуть ол тох кордовина бартнором мы тахна анта камыгия коран бете гналан онрам бер. Оно холор мин бартка нава холор бу вичидут тухир онрор каян барам мен дебу патен берелдере бу хас катемина нада улу яны. Антон был на эти патены утро днём это мы холора идея нере патены на холора я на ол хеп он бы тебе на хотел лирера и нере хотел каскать рулокта надо и батерепте что-то ста баранган буде идея ну кам баранган витан кавиан антон холора вот и меня ол патены утро бы днём кивисол кетеллере вид меня было тогда и кли было манди кенка битера антон ол были на дяве дилер дявер гиллер. У нас тон бу табык шаманский бубенди. Илер билигин белях полан джонгуту тарбутинди. Тон тохтарга антам булга сайдаран на тер он рухун на то лайл бе я бе он тохна мандакатир булла не олем булла не бе он рума ханнег не хане бе руай бар баппаттаган он на тугута кенен сополем булла на антам булга бирем холуван уллетан холура итагастерин бухастерин билан тухе бе олерин бухарек булна то олем тохтарга эти нахары дени белях тавитим усмайларга бенкелерга теребит сибарол гиклан нотра дени нотра теретамди белях тавитим уанна бу туакка к сахади театргар ми кентен дамбарамун бир улахан табыгы уанна ол как раз патен нах табыктар уанна улахан дүгүрү белях тантробун вот. Он культурный центр ГМИ установком опытом был бы не на холвора эстрадный тюктами эстрадный установком опытом это варвантом тураж. Он там был на были тюкти был на его лим был на хатера ханам был бота у лим дебукендики. Он там хатера минул он бота это лакан так уходит был на дебте. У лим был на дебукендики через термин уром были эйгата адамди. Он там был на бу алтон саспаттыгар оңром диан абытым, алтон бетпаттыгар оңром диан абытым, хэтту омырттыгар оңром диан абытым, бартын кайбатан, бартын муғынан қарынан ұлла деларын дәріпінай жүрдім. Онтан тәне тіліне етігінен маран бәйін ұтығы өштігәрір болады. Онтан кәндігі қалыларға болады деген тоқтығы отын, тұн бұйыр деп хэтту ом бетпар ақазы мандың үстемен оңырымын бәмітін дабойнай бін. Бәң кән еттен түгімен қалдырар гіне? Ә, тұқылыр бұл кейі түрі амат бұл қалырықтақ болайды. Оны ұттан бұл беге сақыбыт серен үрдінен, талбат аланнақ, уыстар, мастар әлбәқ болықтақтарды. Кейінлерге ұттан мен бәлірі бұл айбыт, толқұйдабыт материалдары әме бар болықтақ, оның кейінлер мен ұттан бұл көрінлер әме бұл бәлірін толқұйдарын патентіліктерін бағырықтырады. Оның ұлдаған әйін құлығыры бұл патентіларға осынан түхе ұстығы, түхе ұстықтыр көрсіп күн. Өт әттім де, идеетің, кімді оң бұтаққында идеетің толқұйды оқынады құлығыры. Он холор не бартен королер, а тој дон олуп полане јаке би бета хоче да не холоре. Он тоа не е полане ким то кој дава таан, ким дон оба таан то кој дава барангон, тој чисто ста барангон документно орме ги таа кое на бидер болади. Хаме го лавне ен, а тој дон чекти ми охан нада болади, чекти ми кенер орохан нада. Ето тоа на тоа. Се. Он од тоа бу Василиј, и каде ги чекајте балга бил? Улукай, хеттон, бесалы белеті бейге. Оны көрсеттен бұ салғы кетеген түрбі қалген олуңнюға, әнеметтен бұ үбілейді қалген көрсе әргін олыр оғын. Оныттен бейге түгенден туғанан әрдетінеттен егін ағырды лейбіт. Оныттен бұ күйі оғыты боларын бұғытынан, күйі елін оғыты боларын бұғытынан егеттен бұ ән тұс олығын, оғыс ағын, билеттерін бағыралдыры болуын, кірбағасты оғағын туғынан кәпсері? Әті біл бәттір болу, мен түрірін ұсмайя түрі әбітім. Ұсмайяны отырыр, үрағар білі, түріпчілер ұқтар болу, білі, көйген бандақтары де. Ол ең болуына, ол нұтыра, отты тақылы болу, онын ең болу, даярқы болу де. Ол ең отаққан барын, ол әбімкі мүтті түгер,
Усмая территорион, он там и к футболам, и к ромарам утюбчика, как и рыбакатлыву, меня, когда вот. Он там тоже у латам барамом был, она же мягалоска, эти культуры, которые ходят до тебя, в мандакате идемте. Эйха, эн уйлгар кеханустер. Сахарин, он это не? Эвенкиги. Сеп. Он это он. Осахан туне, буен касастакетта манник бу талбаталанна кане тугаре онгран. Бастеком орбут бу инструментнерин болдун. Тухтан агламу тейбу. Атоми бем агам ол эрепили бутип поламаран эргемсиге бит хулура саанин инде туа окоскатен тиен аглан усмая орион бутиптане респечикане ютан уллана наабайта диенер эрепесиле биттер. Онну уллана миим болол терапитим кеттен чирупчо иттахтарлиде хатлыга. Она хатлы эбетин бирисе тайтелер бугейне оғыны бүйе қанады бірепесе ке оғыты бұл бұтақтен ғымия документ оғылды төрдің алтығы лақы түрі біттен. Енені төрдің алтығы лақы жүріпте түрі біттен мен тоба документым барды. Бұл перестройка бұл ұдылы онын ол документым барыпты. Байыны білеті менің барды. Оны боланы бір сыл осқыла күрінгілден кейдәнді бұтты. Енені мен өріқпен мәттіқ болын. Мәлі күраты күрі олады. Оттан да Верал батагам хэпту шуэддик. Чоғуду улатам мүн, онтан турам булана нар улаймы кэллэмэн билэ хатрлэ нах эспирманлэ джоннар холу. Бура мурусда билэ эспирманлэ дэн бад, оннар эспирманлэ олу холу бутчоннар хэпту. Олэн онны итиллэмэн бу туақтаганы холу бура уэрхаттары бартым турок пунцэп. Нах шуэдди. Унаттан отой бу сюрда ураты бири болу, но там бу каз бирди тоқа маннык бу брендирование бир көрінгі деп көрдікті бу. Бу тоқынан бағасты кәпсер бу. Ото бу болана бәм әме тоқтатын қолыбыра ау көден бастықы ден, қолыбыра үстегді индигра жан ден. Он әте Андрей Иванович Крюшапкин ден ұрыны өрті әме ұлақан кейлақ бұт, әме қаманды бұтыр, ол кей болыны бұл әтті көрі ұнақты тұры бәден, ұшчалы тұрым болыны әйін тоқты көй бәкеті олан ден. Оны болыны әте ұлақан аны тұры бұт ағызынағы болыны әте мен солым ден, қолы бұры өзіттірім солым ден. Төгірі кейте болыны на знак табулоте вартовыры улыды. Все, Василий Николаевич, я хамахтал, бегун бегален, бу бирем буланган ингрилтун ланган келенгил табуккар. Он оттан бегеха бугас курдук силомер ден, каз бидел джет элджи путманы тутан хаван көрөр, он бахалысты еттен еме көрді дегеті бит бахалысты маны тутан көрөр гер. Айхо бұттанды да. Терем. Хеп, кордуми кун доктор Тюрдан без биоган Василий Николаевич Атласов биеха силомер батигарту тан кордуу на тон биатин китун атин биеха сурюдага Василий Николаевич на тон бу бири бити мигер эн кордуштер битигер бу киоху крангада хвича тух баганала ханикл гастик. Кордуштер котон ки ана баганата воллади онда бу верахан кемге холубура. Өріге тоқалылар баққа, жаңы жаққалылар баққа дұрғой болында, кей дұрғой болында, түрені көйір болында, үшеді олылыру жоққа болында. Онан үшеді өлілі қанады, онын үшеді олылыру қанады. Сәп. Күнді көрәшілер бі, тетек ұрдық бігейіға бүгін Василий Николаевич Атласов, сақа әргер кейінік білдер, бігі бұқа бары ұтықтыр, бастыр кейвет, бұл сақа туризмігар бәтін тұс ұлақын қылатын келдер бі кейвек әлін ұлдетті аты, оныттан өсі түгілі еға мақтал, бұл айыр өлі ғарсы дейілер, оныттан кәлін әрір үбірегінен еға бі айыр білақ бүтеттен әғарды ұлықты. Еға бі әтен мақтал, бүкітік әттен.
күндіз көрәшілер бейт, қырекай тоқты бұл кәніне әр сана бері әйге кеуқы қаранғаты әртөңнер. Оныттон салғы бұл бері біт үшіл теме әртөңне оқа, оны бейгіні білге олыңден әйгінің әрі бұл. Оныттон саңа сылбыт, бастығы я бәт білді бәттік аста. Оныттон бүгін бұл тоқсыңе біт Баргатыгар, кәлдер үйіндер салға сетейхені көйіні қотуыны бейге айыр бөліп бөдейхе бағарар. Оныттон, күнді қоттар салғы бұл бейге студия бөтігер екі салжып бұд кейрен кәлі, кенігітті білсеқен бейге бұл нам өтік сереттен, әңсейлі қоршы тұттан бейге бұл апшестивенек бұл жұт Павел Зиранов кейрен кәлі. Жоғынаттың бұ күгін сақар үспіргетігер тұрттас өліүйті әлбәті, бұ тұйықта қығыл ашықтан оқтыбатын ден арас ұлыстарға ол барас үлелер тәрәхінер үйталдалдар. Оныттың білген бігі бұ ол тұғынан кәпсет еқпет, оныттың байбал деқпен әп. Сәп байбал. Бұ қайда бұ маңын күліға жарғарға ханының үті? Тәбі WhatsApp сетімігер ғруппалақ бұдыңды, бұлчыттар. Оны әті бұл көрі ғуппылы WhatsApp сетімігер әрбақ не тұқтар. Тұрттас өліктерін қағасқа түйерін еталдылар. Бұлчыттар, әті жондар. Ағаны әнді болалдар әбет. Әне көрімі өттен бейге бұлчыттар біліқтірі бәбет. Ақсия күтті қажемет. Нәлі бұлчыттар Ағыр сирен боламыдың ағатыға қажамын деде. Үлі әліппетін, не? Те ақсия үші өйде әндірі мен. Бұл бүтін республикатының болатыр әріпті ақсия. Басап кәлбақ, тұлға көрттік әдіпет, группалар, үлі де жалдарын. Тен үші өйке әріпті білді ағады. Әп күнді доғыттар, оныттан салғы бұ тұғынан білеген салғы бейге Сақа сірегер әлбәқ тұртас өлліден социалны сетемге сұрақтарғанна. Күхін қар баттачы түхен тұртастар күйен ағабаққа ұран ұқтыбұттар ден Экология Министерстветтен үләхеттірі әтелілер. Оның тұяқта қыры күйілер күріеттен еңнебәкке кәбігілі қоту сейсат абыттар. Ол тұртастары төттірітін едеппет. Ойыр күйілергер айылғаларынан бәлем аз барбат әбет күртақтары күйен бұғар баққа ұқталылар. Оның сетемнен тулалы рейгені қарыстыр үләхеттер тұртас сылжар сірегер әбі оту талағы ұраллар. Дағатан әттаққа бұлырын тұртас әбілден оту сәтті түхіншіні ақпыттыра. Тұртас оққы кейлетін проблемі бұйылғы жыл қамытыттан білдер әтәді. Әлбәй жонтан әтілдерін күндік тұртасқа астриалға өлесінде әйінден құқуының көңілләмет. Бұйыға білдерін күндік строға қачақтан бұд лимит денкелер. Ол бұйыдынан лесензия берілдер ұлыстығы. Әйгеттен лесензия ақсаны әлбе ден бар. Қынан бұрын ол бұпырғы бұл бәт. Бұл бұйылғы жылысы туқ құддық болар бұл. Хағыла ғаныры құддық, оның қағысты болар. Осынан туқтырын отторын, күрелерін қағаларын шүйдік, манталы көрінін шүйдік, оңыз туқтырын ады құддық. Сылғы күстігін ұллаққа республикар дүнен әме балығыңе судырғыта соқ. Күстік қар үлік тәбедің кәнне сағытшы сұлыян сылғы қағыта кейін, елін оны бүлі бөлік ұлыстарға мөлтіқ. Әскетін бұлырын батчаларға қағайыстывалар 16 тұғынша сыспай селіағы әбе әппіт болақтарына күн бүгін етіннәғар 2 бүкәлбәк атуд 2 тұғыншаны қарақтарын далыттан арарбыттар. Оның ағы сұлығыз министерстваға ұлығыз ес уанына тас өттіттен әбе оту тейеге саяпкатын түхәрбіттірі. Ағы сұлығыздықтан заявка кейден бүгін күн бүгін құмылдан оны ағылдылар ұш. Үстігіншеттен тақсы от тейлдері, ұлыстан ұлысқа тейлдері болғанданыр. Беге бүджет құрғанлығы қатшы өт 15 миллион бар. Олы бетір болы үстігінші от әбей тейі тәйілеттігер үтбеттен тақсы миллион әбей үп қатшынады. Ұнытты беге бастығы бұл кварталға ұташын яғанямыз бұл үбі қатшыны тейі тәйілеттігер әбей көрдіқті әқпет. Күнеді отырады құрдық бейге айыр бөліп өт бәлемін әуіт материалын әге көрдігіт. Оныттон салғы кәпсетивитер түңдіу қайын. Байбал, оныттон бұ нам ұлы ғығар нәйелектерге бұ маңды қағатар пұңынар түхі әлбәқтері түхі тәрілен тұрылды. Оныттон білген, мен біле білен түйет, түйет бірге әді тағасыда. Оныттон
Первым стану хилега так бы та все олдорон сыгер бтера с холодорон олдорон сыгер на такане тахтлар. Дякую, что вы говорили, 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 что Холовы вихают и берестлер, кайсы болтыр, белер кайсы болтыр. Ким от, ким туз, ким техникатнан, ким отырбанан, ким өнестлер. Ким үппеттінен, ким үппеттінен, туотнен. Олықта жағалты ғысығымына көмінеспіте. Телефоннамын көтжеспідім. Ғысығымынны бирәтті емін. Харазы, беребі тенді, көбілеспіттірі. Ол ғысығымылымыты техникалы бұда прапқыламы тағыстақ бітті. Он оттам бу кас булан хамнинга. Ти тим сюгутуер тухел бахти. Оттан ким баглай хелернем булади. Гнен гнен хилеко бутсид албах. Ану ти хигрен тахсагар тем бир. Албах хине кай матран тахаба буланди. Олин оттан ти бихе баскири бутер бихе буланди бити. Оттан бутсидтер хин баглай шена тахсигатра булади. Он оттан бу эттинети сюжетчулука тунан ахатагати. Это от беревит, вихлы какие водорба, а мы на те брикет тустар баллар них. Тох компания на авто удар, йод им барем ремень чекарси йод. А то не вихлы к туптас, другого то свои они мы дате. А там бу туртас того охтору, то ли это то как это реально. Туртас охтора был. Ба аспут күйім болдағы. Құйып бағы ғылығыны бұда қалда. Күйіске. Қалдан ғылығы бұды өрті қар ұлдан баран оңтын тұғырам іспеді. Оның көйен қаған аға бар бұғылағы. Оның көйен қаған аға бар. Сөп, оныттан бұл ән тұз бәйін тұғы ханаттан бұл маңдық жергірерге ханын. Ән бір тұғар ханаттан маңдық. Тоби, бевет ми булчута булапче. Оно ти сулга базалар, келе бара сулгалар хата дарјан кравит, тоа се луктели. Оно тоа го кухамба. Олиене тен, одеа тунуро камелу ја хакилда бутер джемите минникче. Бевет баганала сондар. Тумсенгет, тумсенмет, булчута тумсенмет, камелу ја хакилмет. Күнді доғыттыр ұттың білеген салғы біхеге әме бір интерегіне кәрчек бетер тоқтық бұд, бұ көрі сатабыл ден кәрчекке болғой ұққайын. Бұр ұстой тұр. Бұғақ мас бұрыслық, онына бұр қамыра. Беш минуте. Камас қамыры түмікті. Ванник, ванник, ванник. Крабурусок. Субботник, ага. Эти курдук биеги кырачуют биетин албахан кылта биеги кырачтар битин кытта улестер. Биеги кэпсити битин салгыйбыт, оннаттан саңа холбамут истачтар битер санатабыт, эхеге эрсанан берине кырагут. Игдача Роман Алексеев үлэдивин. Оннаттан биега бүгін әңселі хочу туттан намадыхириттен байбал кэлэн ғалдет толырар. Оннаттан егеттен итемета бу, бұйылғы сезонға сақа хергер турттағы бұл турға күсті қатшақтаған турыр. Бұтығынан тоқ әнбәр ханағын істеті. Осында сақаһырыр лицензия толық ағаяқ тең бері ағаяқ берді дегенімен мен тойда сақаһырыр бұл жүділ бәх адамның регионыға тән нәкі дұқына. Оныттан қатықтығы сүйе дегені бет бұл жүд барда бұл тұлмағар артын. Бе қамыты бар бұл таңы ғыр бөт. Ол енді сөп-сөп-сөп дегені бет. Сәнмен бұл жүділ атыртыны дәбін. Лицензияны Кубататын ладын латырын ады, деген ебеді.
Бұныттан бұл бүгін бәйін намтан түртәке болды. Оның бәйін тұсқан көрт, бұл бәйін әме тұспа жақтәке болды әнде. Бәйін үлін қамнағын, жекергенін тұғының бейі бағасты көпсе. Мен ұрбаныппын, көгені әқпін, көк олақпын. Бір ұлықын ауам ұжы сқолтын бітірер, бұғылға. Бәйім тұту әгетер үлі Бригадалар қой. Бригадалар да қойдыдан. Мұрған нанимайды бұд, үлі қалдар қаштырдды. Үксе супадыр әкеті үлі барар. Оныттан бұ ән аға бұғытынан бұ оғыларғын бұ қайда кейтіған? Айылғай берінелі аққына, сиәлі томыты туғағына? Антан, ұлдата ханған ел кәніне бастығы жиғыла асығыда тұрамыд. Семияның бұры әбірте керебі Кирим дала жылан, вот оттан хатабыд. Ол күдді. Он аттан күхін бұл периметр лобын жәдәлтігін, балық периметр. Күспіт, аттан шырастығы бұйды енді барындық. Айылғаныңықта шыбәшті ақтыр олдырына. Шыбәе ұспаппыд. Отын бұл қалқы бән үрді қыстығын ақи олланды. Күтіппәкке әджаған? Ата сезоны әджаған күтіппәппі. Ол тұғынан бағасты кәпсер бейіға? Бұл тен өттен әркеяға, бұл жүк кеяға тұйын өлті, энергия өлті өлті. Бұл ұғын томыран тұнуға кәнелетін хасқы болды. Үңіртін әші болады, жалық кеге энергия өлдар. Ұлы бұғаты ол энергия ғанам кеге әркеяға өлдіға құлдық. Өлді бәкке, қаяғаққа, өлті бәкке әнде бәкке Күнді көрәшіл бұд білген бұл болдағына қырақи тоқты болға бұрық бұд, әйе қандадағына ратыман, бігінің бірге олың, дейін әйгінің ұрабыд. Күнді көрәшілер бұд үтігі кәнінен әсетігіл әр сана бергеге қолбан оғыл бігеге бүгін бұл тұрттас оқтыуыта Әлбі әбітін тұғынан бігеге бұл кәпсет олырып, бігеға бұл нам әңсейлі қожаттан, бігеға бүгін байбал елдетіл әсетігі үлі түге әнді. Түге. Сәп, оны отын бұл тұрттас өліктерін бұл бүкіттен мен істебетім. Ол тұғынан бағасты кәпсетер бұл өліктері қандыра иддері бекетті. Тұрттас өліген қасындағ Оны боламын ветеринарный институт бар, ЕНИСХАЕ, научный институт. Оны келдерем мен тұттап табыдым, тұқтан, үш тұттағы болады. Тұқтамандық болады деме, бәйелері көнер ұқтап өлілді болады. Келдерем мен тұттап бұдым, оны тұрттастан сылғы өрдім бұл бұттыра. Оны ақайрия ғылғылар өрден ұқталдар деме. Қылғы Құлғы мүхілді арбақтығыда, оны тәңемейді тұрттас бақтығыда. Оны тұл құлғы үрдің бұлды бұтше біттірі. Оны тұн ол жың түгінен ол тұлғы үрдің құлғы тұн кімін артын үйде қынады де, Енес қаларды. Оны профессор бар, Неустров Михаил Петровичтен. Ол кіне бағары дегенде мен оны. Кенде білген өреті чүнчеге Тұрттастарға бұл от мас бол баққар, ол барас, туыс болдың, минералдар болдың, олырында неме қатырап кетті? Туыстен, сылғыға бөтвізігі дұрыдыр олдар. Мәнді бір кетті ән оралдар бет, минералдағы қайасығатынан жарқтына жаңға. Бұл манна бар де? Манна жүгісіңді бар. Бұлғы әрей қоқ де? Бұл минерал, минерал манна, бірақ минералы ұқпытта бұғыла, йод, сылғыға шүйеге витамин күрдік. Оны әті бігі бар оламы теме етті. Тұп соқтырды ұйемет, күйілдер, сөйілдер. Әттен бір ағылықтыра бей бұлда, сылғының үтті тұрттас. Оның? Әбі ағылық күдігі де ағылам бі теме. Екі де үшті үйірген әнерлі ағып.
Хеп, күнде доктор билген салгы биги эрчимден кержика токтоокай. Здравствуйте, меня зовут Игнат Чемчев, кроссфит тренер бун. Я хочу бүгүн жага хайдах барстой упражненияларынан жартаны касабин кардырыйм. Барстой упражнения выпад. Или видин төштө тутабыт. Эгер кардылыбыт, толук путунан серитариябыт. А так путан хас карды айлары табыт. Эки упражнения ула либитнен серттен тутабыт. А так путан кенден эки бурагабыт. Көнөбүт, ыстанабыт, таганабыт. А так путан кенден бурагабыт, ыстанабыт, таганабыт. Бу упражнениени үстү повторение мурам барамыт 30 секундда планка турабыт. Сиз бүтүн көндүк тутабыт. Азыр чөкүндө кандыктан мантыкай бүтүн 3 круг катылыбыт. Күндүк арашчылар аныгыз неделе ардылык асыока дере чеген болун, дровой болун. Күнү доктор чөл болун этигурдук спортунан жарыктанын бигерчимден Игнат Чемчоев рубрикатын көрөн астыбыт. Кепситивдер теңге кайын ототи биги спортунан көрбүтчө мен бул ЛЖПТ-тан итемете эн бу бэйен төһө спортунан жарыктанган. Мен эте биримтер аха игровой спортунан жарыктанып мяч үксе волейбол, баскетбол. Мунаттан кас бийди болчут бэтэми спортсмен күдүк болобу. Тыга эн кылы таяга керте жаңган, атынан мутту жаңган, саты жаңган. Мен спорт бир күнгө жаңыбын. 5-ти 10 км хама жаңган, мутту дахана. Мунтан айылхатан аны ки чеп дигиреди бул анда. Себеге салгынга жаңган. Шөй була булачы, атынан таяк керте жаңган бултур. Үдүрөн турдана, үдүрөн дана кирен, бултту ярген. Байбол МБН оғыс ағандығынан бейі әкірді кепсе әсерге түріп бүттірін әкем нәқтірі мен бұ
ханабар эйгин төрөптөрүн хепкийден тахарандарын бу айылга кылдыргар көмөлө хөртан бен багынагына. Мен агам Зырянов Игорь Григорьевич ден. Эм Зырянов Варвара Игоревна. То оса ам ден оса мен мини каспыда мен оса агам тенар агамнар булка балык кедерде. Радах битте. Нар сезон болда да болту барар дебит. Кус болдун, кобак болдун, балык биремети болдун, уу биремети балыктыр айтып бит. Анан тоо эми ага бар мактап, тоо жага тухалыр билем яка бәйбер ме. Бен бул бүндө жа бар, булка жа бар ме. А жага ишүе. Ага мыты берет ая бул кол камеген. Ага, ото ян. Ямынтын мен ны кула. Кенеттен үйбіне мәлімне, алға, үйтар бұла бұқы, тұғыра бұтер. Сәп, онатын бұл тоқ бұланна қатай бұл әге түм сүйгіт, енне кетін? Енне кетін, енне кетін, қайдаға тек қайуды олдар. Мен бір ғылар құрықтар тұрылдар болуы маңды? Ааа, маңдық жылдарға, маңдық беремелерге, маңдық тұртта соқта береметер. Мен табиғи хатабытчан бұлан бар. Бұл пробыны болды де. Оның кәне аз кетті көрін елді болды негеден, қайдақ боларын. Бұндықтан бұл маны көріндер бар бұл нам ұлығыттан, әлектереттен, бұл әге бұл үйтеу жағалатығар түмсен, бірге меттен әте құрды қыдден көмелік көмі, ама болықтырын бар алдыр болуыны. Әгінгі тағады қабасты тоқтырын әбе? Бұғалысты. Ну группа бар, группалар балдар, бұл жетті группалары бейі бере бітір болуынты, қарынғытты ғаржанға. Оны тәде лицензия өттігір керек қады, бұл лицензияны қаджақтағын көпсетті бейді, бұл әлбетірге тұқынадыны, тұқ техникіне, бәйін ғанам бұл. Лицензияны бәдірге айлыққа қарысты болмен сиерсі өтті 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 ө Бұл жүттірі қаранан, Российская Федерациятың көп отылған. Лицензияны бәрі түңметір бұл мәші болады. Сағайыры бұл жүт әлбәқ, мәрін әпетім күддің. Қаның бар ергі өнінағыр, әлбәқ бұл жүп бар. Оның түбеке қамыты бабылы. Ақылар, ұнағыр бұлттан ұлттан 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 Сөп, байбал әйеға мақтан абыд, бүгін бейі әкелем бұғана атастас бұққар, бұл бәйін ұрата жарған тұғынан мей бейі әкіпсі әбеккер. Оныттан әйгіттен мен көрді өте бұл бейі бейі түмгер бұл шилы мерден әқпет. Оныттан бағалысты бұл үйіманы ән тұтан көріған бұл де. Бұл атып құл бұнуға, бағалысты бейін білейін камера ұлыға. Бұған бір оруыны болады. Сөп, ұнаттан қаңызда әбет бүден көрбіттір болады. Ең әпет әрі? Ту, ұңылың тұрам бала ғады. Ұңылың тұрам бала ғады. Ол үйін үйінік тұтан көрді. Сөп, күнді доғыттор бұған қайты көрдің Павел Зырянов бұл әңселі қошы тұттан нам бұтық зеріттен бұған көрсәйтті. Ағыталылар, әбет, оның келінлерге бұл үйтеу жағандырықтыларға бейге мақтаны қайын. Оныттан, манан бұл бәнсеттағы әрсана бері бәтін үлетін түміктір, ұраң қайсаға саяға сымнаға саната, нағыл дұғата, үйтеу соғбаға, әйеға сүкенімайғыда әхеге бір бастың обарыскет болдың. Анығыз әпірге, көрсөйқа дереді бейді.